Kede oltirakl er a program er kid me kede mo omuchel. Me a kot e Halebak Siokai er ngak me medengei el uasei ng ta MC er chelecha el tutau. A ngklek a Heflin Bai, e ak ngelekel ngike el former governor er a Ngaraard el Isaac Bai, me a le mereng a sulel a Governor Sakuma el mle ask er ngak me ak mo mengitikaik er kid er chelecha el tutau. Me ng a uchei er a domuchel e ng kmal di soak el nguu tia el techall e mo recognize er tirke el tokubets el okiak er kid el mle teloi er a delongeled er chelecha el tutau er a uchei er a domuchel. Kede mereng a sulel e His Excellency Surangel Whipps Junior, President er a Republic of Palau, a ngar tia el obengked, me a First Lady Valerie Whipps, Reklai Raphael Bao Ngirmang, omtechei er a Senate President, a ngar tiang a Senate Vice President el Kerai Mariur, Speaker er a House el Sabino Anastacio, Presiding Justice Kathleen Salii, me a Governor-elect Sharp Sakuma, me a Governor er kid er a Benjamin Iskawa. Dirrek el ngar tiang a remeklou el chad er a beluu er a Ngaraard, ngar er ngii a Maderangebuked Tommy Remengesau Junior, Ngirarois Francis Kid, Beches Paulus Ongalibang, Ngirameketii Elbuchel Sadang, me a delegate er kid el Mister Gibson Kanai. Dirrek el ngar tia el obengked a Madam Vice President, dirrek el Minister er a Justice el J. Uduch Sengebau Senior, me a mesaul e Vice President el obengkemam er chelecha el tutau. Dirrek a reministers, ngar er ngii a kmesang a Minister er a Finance, me a Minister er a State el ngar tiang. Kom kmal mesaul e ministers el mlo sebechemiu el obengkemam er chelecha el sils. Ak dirrek el kmal nguu tia el techall e kmal welcome er a resenators me a redelegates er a beluu er a Belau el ngar tiang. Kom kmal mesaul. Dirrek el tokubets el kmal ungil el sils el mo er a ngike el Speaker Ngirakemerang er a Olbetibel er a Ngaraard, me tirke el rokui el beches el legislators el milchedaol er a elii el ngar tia er chelecha el sils. Kom kmal mesaul. Chedaol Dios el ngar er a eanged, ki mei er medam er chelecha el tutau el rubak, mereng a sulem er tia el kmal klebokel el ungil sils el rubak. Ngii a 11 el Ngaraard State Constitutional Government el rubak. Aki mereng a sulem er a techall el sebecham el me dmak e witness e siokai er ngka el ngelekem el ngii a kuk mo nguu a kingellel el mo beches el kabenor er a beluu er a Ngaraard el rubak. E olengit er kau el rubak me sel bo lenguu a chimal el kmedir bebul sel Biblia, e bo lemechedaol el rubak e bo lenguu sel kot el ngar er bab el obis er tia el beluu er a state er a Ngaraard, e bo lsebechel el rubak el mo blak a rengul el oltirakl aike el ngii a mle pledge el mo mengedmokl el kirel tia el beluu el rubak. Ak oumera el rubak el uase tirke el rokui el metutk el mo er a kingall, kau a melutk er tir. Aike el sengkio el rubak el loluus me a sengkio el kemam a mlo ngmai el mesang a di mo olecholt el mo er a rechad el uase ngii a meltutk a Rubak el Dios. Me aki mei er medam el rubak e kmal olengit er a tokubets el klengeltengat el mei er ngii me a telungalek er ngii. Bo lsebechel el rubak el sel bo lenguu a kingellel, e bo lsebechel el mo okius a medal, e bo leblak a rengul el osiik a rolel aike el rokui el mo klungiolel a beluu er a Ngaraard me a rechad el ngar er a chelsel el rubak. Bo mo mekngeltengat er ngii e besang a llomes me a blekeu me a bltikerreng me a ducherreng el mo sebechel el dmak el oureor el obengterir tirke el legislators el tia mlo mechedaol er a elii el dak el kaingeseu el osiik a rolel a techall me a ungil kerruul el mei er tia el beluu er a Ngaraard me a rechad er ngii el rubak. Mereng a sulem e rubak er a techall el kemam a mlo sebecham el me kldibel e witness er tir e rubak. Le ng kau, e a uchul e ng mlo sebechir el mera ikel kingall. E ak mo close er ngii, Rubak, el oba bas el ngar er a buk er a Psalm er a 33 er a verse 12. E kmo el uasei, a beluu el ngii, o Dios er a rubak el Dios, a mesisiich el beluu, e Rubak. Me ak olengit er kau me ngka el governor el ngii a mo nguu a kingellel er chelecha el sils el merael el mong. Bo lsebechel, e Rubak, el mo nguu a Dios el mo kot er a klengar er ngii. Me bo lsebechel a rokui el tekoi el ngii a mo mengetmokl el ngar er kau el mer ngii. Me bo lsebechel a beluu er a Ngaraard el mo ngeltengat el beluu el bo ltokubets el beluu er a chelsel a beluu er a Belau. Kmal mesaul, e Rubak, e a kudersii tia el rokui el constitutional government er chelecha el sils el eko er kau, me bo lsebechem el omekngeltengat er a rokui el chad el mlei, me aike el rokui el parts er ngii a mo mengetmokl er chelecha el tutau. E sel bo lemerek, e bo lsebechel a ngklem, me kau el mo odanges er a rokui, Rubak. Tia kemam e ng lmuut el ki mo odersii el eko er kau. Ngar er a ngklel a Ngelekem el Jesus el mo mad er a kerus el kirem. Amen. el sils el mei er a rebek el chad er chelecha el sueleb. Uchei er a dolemolem e kede mera el melechesuar a klengeltengat er kid a rebek el chad, me doldangsa a Rubak el Dios el kirel a klengar er kid. Me aike el rokui el mle soad el mengedmokl er a uchei me a ikrel a sengkio el ua lulemolem el me lmuut er chelecha el sils, me a moktek er chelecha el sils a mo sebeched el rokui. Kede kmal mo melechesuar er sei. Dirrek el uchei er a kulemolem, ak mo lotkii a chimo el rubak el kirel el teloi er kid er chelecha el sils, el late Maderangebuked Thomas Remengesau, el tia el kot el, diak, el kot el installation er a kabelment er a beluu er a Ngaraard el diak el ngar er a teloi er kid, aika el mla mo merek el kmal betok el rak. Te olengit me de bekii er a chelecha el sils. Ngak a di kedeb a ngerechelek, le di mo keu, e mereng a saul, e congratulate. Me a kot ak mla nguu a turk er a Ngiramketii el buk el Sadang, me sebechek el omtechei er kemam el rubekul aika el rengedel a beluu er a Ngaraard el klimerreng. E odersii a ungil e klebokel el beches el rak. A uchul me a kulengit er a Ngiramketii el mer kid el rokui el chad er a Ngaraard, ngar er a chelsel me a ikrel Ngaraard. Sel bo lsebechek el omtechei er kid, e mera el doureng a sulir a tokubets el okiaksang er kid el ngar tiang. Mesaul a Reklai me a rubekul Belau el osebechir el mei, mla meduch betok el ngakl, e ng di msa a Uerchetei, brother er kid el kmeed er kid, me a dirrek el Beouch, brother er kid el kmeed er kid, me a Ucherbelau er a beluu er a Ngeaur el dirrek el ngar tiang. Kmal mesaul el mlo sebechir el mei join er kid. Sel a beluu er a Ngaraard a kmal kmei a rengud el bek el chad el president er kid er a Surangel Whipps Junior, el mlo sebechel ngar tiang, ngii me a vice president senior, e te kmal mle on time, le medengei el uase te di mle spend a night er a beluu, e mle merek el omerolir el mei. Or tirke el ministers er ngii el ngar tiang, tirke el governors, el sechelil a Governor Sharp Sakuma el ngar tiang, me a remei el mesumech er a Ben Iskawa, te kmal mesaul el ngar tiang. Ak dirrek el kmal mesa a Governor er a beluu er a Beliliou el ngar tiang. E dirrek el mesa a Governor er a beluu er a Oreor, el tir a dirk mlo mechedaol er a recently. Me bo dedak e dirrek el besterir a ungil klumech me a congratulations el mo er tir. A Beliliou a dodengelii el ngar er ngii a tokubets el deleuill er a beluu er a Ngaraard me a beluu er a Beliliou el mo er a mekemad el me lmuut er chelecha el sils, me kede kmal appreciate er tir el ngar tia el dirrek el obengterir a rebebil er a rechad. Kemam el rubekul Ngaraard, aika el renged a kmal di congratulate er a beches el governor me a beches el chedal a Olbetibel el obengkel a congratulations er kemam me a uleklatk el mer kid el uasei a me bo dekellii a result me a mle urungulir a rechad er a Belau el oeak a democracy process. Kede kuk milutk er a remo governor me a remo chad er a Olbetibel. El chelecha el bla bo lemerek a sengkio, e kede kuk mo kullii a dirrek el diak di el democracy, ng sel ulderidel el llach er a siukang er kid a rechad er a Belau, el blechoel el oba omengull e kaukerreu me a klaingeseu er a delongeled. Sel bo ldak a llemeltel a democracy, e bo ldak omengull, mesisiich el omengull el oeak a siukang, e sei kid a beluu er a Ngaraard me a beluu er a Belau a sebechel el mekiis e omakes el mo er uchei. Me ng ngar er ngii a ikel edei el tekoi el blechoel di dekauklatk er ngii, el uasei ng mekera a uchul a democracy a mesiens ungil government, a mo sebechel el kmak ngii me a uldelid el government me a lechub e ng traditions e merael mo er uchei. Me aike el edei el tekoi a kot a omengull, e a ongerung a omengull, e a ongedei a omengull. Respect, respect, respect. Ak dulii tiang e kmal dmeu a renguk el ouchais er kid el bek el chad el uasei a Olbetibel er a beluu er a Ngaraard a mlo sebechir a cheldecheduch er a delongelir. E sola e mlo mechederodel el oeak a llemeltir a cheldecheduch er a delongelir, e melib a delongelir. Ngiltii a speaker er tir el Wilbert Ngirakamerang, me a vice speaker er tir el Marcy Andrew, me a floor leader er tir el Dwayne Tochi. E sel kmal ungil a rengud er ngii a uasei ng tir a tetiu el elected leaders a mlo sebechir el sign er a resolution el ochotii a cherrungel el support er tir el kirel tia el leadership. Sei kid a klou a ultutelel el mo obengkel sei kid el ongtimam a rubekul a Ngaraard me aika el renged el uasei a beluu er a Ngaraard sel bo ldak a rubak me a Olbetibel e doureor el obengkel a governor. And nothing is impossible. Me a betok el tekoi a mo sebechel el mekedmokl. El chelecha el sils e ng mera el dmeu a rengud el congratulate er a luta el governor Eleatel Sakuma. E ng a olek me ng di ungil a. Tiang a mo er a eksir a beluu er a Ngaraard el ketengel el father el governor, me a son el a mengilt el mo governor. It's a father and son el mo nguu tia el governorship er a beluu er a Ngaraard. Me ng di meketeklii a ochotii el mer kid sel kuk klaumerang er a rechad er a beluu el uaseng a sharp a sebechel el orrenges, a sharp a sebechel el oldak, a sharp a sebechel el oltaut. Ak oumera el uasei aika kid a kuk mle personality me ak share a late Governor Tadasi Sakuma, e a ngelekel a dirrek el olab aika kid el duch, me a lechub e ng teletelel a omerredel, me aki kmal mei a rengmam e welcome er ngii. The people have spoken. Ngka el Governor Sharp Sakuma a dirrek el mo er a eksir a beluu er a Ngaraard el kot el ngeasek el governor el mengiltang el mer tiang. As the youngest governor, el omuchel er a first term er ngii, ak medengei el uaseng kede bek el chad el meluluuch el olengit er a beluu me sebeched el odars a uldasu, me a reng, me a chim el mo er a ikel ngii a kedmekill el kuk soal tia el obis er a governorship a bo dodak e dongetmokl el kirel. Kede meluluuch me lolemolem el bius a medal el kedorm a osengel el kirel a cherrengelel a beluu er a Ngaraard. After all, e ngka Governor Kedorm Sharp Sakuma. Se er a lemechell a Tadasi me a Siska el uasei ngka kid el cheleatel a ungil kuk bo el kedorm. E a lebo, a lsoam el omekedong er ngii el tekoi er a Belau e ng Governor Kedorm, e a lsoam el omekedong er ngii el tekoi er a Merikel e ng Governor Sharp. E se mla er a bebil er kid a Beliliou el mei me ak di ouchais. Ng mera ulebongel me ak kmal di ochotii a chimo el tekoi el mla mei er a oderengesam a rubak, me ak mereng a sulel a Speaker Wilbert Ngirakamerang, le ng mo oureor er ngii me a Governor me a rechad er a Olbetibel el kudmeklii er a di merek el taem. E sei kid a ua bo el theme er kid me a lechub e ng mo melemolem el personality er tia el government. Me ng mo change a dengua er a beluu er a Ngaraard. Ng mo diak el 8 to 4. Ng mo 5, 4, 1. Klim el renged el di tang. 5, 4, 1, ng di diak el 1, 4, 5. 5, 4, 1. Ak mo mesimer a cheldecheduch e olengit er a tirka el ngeleked me lenguu a present, diak el present, ng kora symbolize er a rengmam a rubekul Ngaraard el mo er a Governor Sakuma. Di uchei er a bo present er tiang el mo er ngii, e kede bek el chad el ngar tiang el dirrek el kmal melechesuar a merek el governor er kid el Ben Iskawa. Me ak dirrek el kmal omtechei er kid el rokui, e kede mereng a sulel a Ben, me tirke el mle chedal tia el mlo merek el olbetibel er a ikel kuk el kildmokl el kirel a beluu er Ngaraard, me a ikel ulemuchel e merael, e ng mo obengkel a ikel kuk beches el bo longedmokl a Governor Sharp Sakuma, e a beluu a cheludel e tang e mera el omes el bo lmechei. Dimlak ki mo oba gift el ngar er ngii a uase mrellii a gift er a Ben el rocking chair, le sei a blechoel el debo er ngii e kora omes a sunset e di a Ben me a rebek el chad a kongei el uase ng kmal dirk mesisiich a bedengel, me ng kuk bo lengeseu er a chad er a beluu e kede kudmeklii a beluad el Ngaraard el mo ungil. Chelechang e bo present er tia el governor me Tia governor a diak el rruul er a beluu er a Belau, ng rruul er a beluu er a Taiwan. El mlo sebechek ngak me a Dirratublai er a last el omeroled el mo er a Taiwan. E sel tribe er a Kawi, tirke el leadership er sei me a omtechei er tir a mle present er kid el ngii el mer kid. Le ng kora sorir el meruul er a sister state relationship er a beluu er a Ngaraard me tir. Me ak di kedeb el omesodel tiang a uaseng, humankind has to be one with nature. Kirel a culture, me a environment, me a development el blechoel di kaketakl e dmak el merael el mo er uchei. A uchul me aki kmal liletkii a Governor Sakuma el nguu el msang, kom omes er sel kuk kederedorm el, me aki kuk Ngaraard, e a rreu e Governor a nguu el meskau el olechotel a ikei kid el tekoi el uase kede mo dmak el oureor el kirel a cherrengelel a beluu er a Ngaraard. Kmal mesaul. A Rubak el omekngeltengat er a beluu er a Belau el rokir, omekngeltengat er kid el chad er a Belau el rokir, el omekngeltengat er tirka el leaders me a rechad er a Ngaraard. Kom kmal mesaul. Kmal ungil tutau el mo er a rebek el chad. Ngeltengat el ng mad el ngebuked a mla mei el open er a program er kid, e mla recognize er a rokui el chad. Di bo kumengedecheduch el kirel tia el uchetemel a rengud. Kmal ungil a rengud e mui er a deurreng. Le kede melalem er a beches el kabelment er kid, e dirrek el tia a sils er a uchetemel a rengud. Lomelemolem tia el kabelment er kid a oltirakl er tia el uchetemel a rengud. Ua ikel lolekoi a Maderangebuked, kede di mereng a saul, me a kot, ak mereng a saul el mo kirel tia el techall. Mo sebechek el me dechor er medemiu, tirka el metekoked el mo tilengei a kabelment er a Belau. E kuk mo tekingek el kirel a chelsel. Me a kot e ng dirrek el bo obengkel a Maderangebuked el lmuut el congratulate er tia el beches el kabelment, a beches el governor, me a beches el olbetibel el kuk mlo er ngii a techellir el ongeltengat me te mlo mlengilt e mo rurt er a kabelment er kid er a mle eua el rak. Dirrek el mo mereng a sulel tia el mlo merek el kabelment er a kmal mle ungil urerir er aika el mlo merek el rak, tia el mlo merek el rak. Ak mo mereng a sulel a rubekul Ngaraard el tir a tekeklel tia el beluad er a irechar el mei er chelechang. Me a uchul kede mesisiich e ileakl el beluu. Me ng lak dobes er a reksi er kid er a dolekoi er a beluad. Ak ngar tia el mengedecheduch e le ngak el mle ta er a meluches er a uchetemel a llach er a beluu er a Ngaraard. E di ngak me a Laurentino a dirk kiei, dirk ngar er chelecha el sils. Ng di dengua a di telkib el taem e dolbedebek er tirke kid el milluches er tia el uchetemel a llach el oumesingd er tir a mla mo dibus er a delongeled. Chelecha el sils a mla mo okoua el rak er a lemeluches a uchetemel a llach, ng mla mo chengelakl el okoua el rak. Chelecha el sils a olechotel a se tia kmal ungil el merael el uchetemel a llach er a rechad er a Ngaraard. Engdi ng kired el mo medengei el uasei aika el uchetemel a llach a di ua kid a rechad. Kede change, kede merael el mo meklou. Me a biled a mo ngodech, a size er kid a mo ngodech. Me ng kired el mengedmokl er a beluad, e mnguu er ngii, e mengedmokl er ngii el mo acter er a teletelel a klengar er kid. Me ng chelsel okoua el rak e ng mla mo betok a ngodech er tia el, mla mo er ngii a ngodech er tia el uchetemel a llach. E le ng kirel uaisei. Ng kired el omes er ngii e ngerecheled, especially kid el lururt er a government, el omes aike el teletael el mla mo sebeched el kudmokl, e kudmokl el kirel a tia el government er kid. A ulureng el uasei ak mo mlo omengedecheduch er a uriul er a sueleb. E sel kumes er tia el program er kid, e ng kired el mo meklekilt el sel melemalt el sueleb. E ng kired el mo mechedaol ngka el governor er kid. E ngak a mle soak el mer tiang, e mo telkib el mengedecheduch el mo meketetet el ouchais er a reksi er a bo loluches er a uchetemel a llach er a beluu er a Ngaraard. El kirir tirka kid el ngalek er a skuul, a remekekerei el ngalek er a Ngaraard, er a le ng mla mo okoua el rak. Me kede medengei el uasei kmal betok er kid a dimlak lodengelii sel taem, especially tirka el ngalek. Engdi diak a taem, me ak di mo soak el di mo kedeb el smodii a teletelel a omelechesel a uchetemel a llach er se er a lebo loruul er ngii a rubekul Ngaraard. Se er a dorael me meklou a rechad er a Ngaraard, e te melekoi el uasei kid a kleim el kakerous el renged. Ng mle uaisei, e dirrek el ulemerang el uasei tia kid el klekakerous er kid a klisiched. Me ng a di soak el mo ochotii a sel mle meringel el soad er sel taem er a bo doluches er a uchetemel a llach er kid. Kede mlo omelasech er a beches el government el mo er ngii a rechad el kuk mo mengutiling er ngii el mo diak el rubekul aika el beluu. Kmal mle meringel. Ng di se er a lebo el, se er a ki bo mengilt, ng dimlak a sengkio. Te di mlo kldibel a rubekul Ngaraard. E sel taem e kid a mla tuobed er a Trust Territory, ngar er a 80s, early 80s. Me a rokui el mla mo diak a Congress er a Micronesia. Me a rokui el chad er a Ngaraard, tirke el di mle dibus er a Ngaraard, le te uasei te di ngar er a headquarter, a di mla er tia el rokui. E mlo kldibel er a bai er a Klebeang. A kot e kldibel a blat a bai er a Klebeang. E a rubekul Ngaraard a se kom mo kairirei el mo er a rebelumiu. E a deluut el mei, e kom mla sikiterir a remo meluches er a uchetemel a llach. Me se er a ki bem kldibel, e tirke el rokui el loia el chad er a Ngaraard, me a rokui Metekokl el chad er a Ngaraard a mla er a klebeang. E ngii a mo, tir a mo rubak el me tolob a klir a rechad. Me a Ol, a Etibek, me a Frank Malsol. A Ngebuked, a Isechal me a Taro Matsuda. A Chelab, a Laurentino me a Ngirutang. A Ngkeklau, a Olbedaul me a Isaias. A Ulimang a Totsi me ngak. Dimlak a sengkio. E ngii a mlo mekedmokl er tia el. Then, ng dirk sel reng er a omerreder a dirk ngar er tirka el rubak. Se er a bo lemerek a uchetemel a llach. E a uchul a kmo se aika el bai er a, aika el constitution a chad. Dimlak a governor er a Ngaraard. Te uase ng Secretary of State. Le ng sel, kede uase ng veto power, se e mlo er a rubekul Ngaraard. Te uase, kom di mlo, kom mo kldibel a rubekul a rengelekel Ngaraard. E meruul a llach. E odersii el mei. A le timam, e ng diak. E kemiu a nguu e kuk meruul a beches el mei. Diak a sei a mle teletelel. E ng mo er a mla change. Di soak el, e dirrek el mla er ngii a kmal klou el mondai el kirel a sei, ngar er ker a beluu, ngera klenser a beluu er a Ngaraard. A rubekul Ngaraard a ulak melekoi kang. A soak a bo lodengei a rechad er a Olbetiu, me a rechad er a Ngaraard el uasei, aika kid a mle uldesuir tirke el rubak er sel taem. Dimlak loumerang er a charter er tia el Belau el rokir. Me ng se er a bo losaod er a Oliochel, e dimlak lolekoi, te di milekoi a uchul a eolt. Te sei, kede kausakai kid el Mengerchelong er a mo bedul a Riluches, kausakai kid el Mengiual, kausakai kid me a Melekeok, kausakai kid me a Ngeremlengui, e kausakai kid me a Ngardmau. Kemam a mle mekekerei sel taem, mle meringel er kemam el charter a diak dul uaisei. Di mlo, di sel tia kid. E tiang a mo ngerchelliu a rengelel Ngaraard el mo oureor el kirel. Kiriu, le a cheldechedechal Ngaraard a melekoi el uaisei. Me a uchul ng kmal betok a rrarengrir el uasei, ngera me a remelluches er a uchetemel a llach er a Ngaraard a dimlak bo loterkeklii. Le te dirrek el kmal betok a rechad er a llach el uasei, ng diak el soad el nguu tia el mo er a kerrekeriil el te meliak a kerrekeriil. Me ng ngerchelliu el mo medengelii a reksi er Ngaraard e oureor. Ng di aikakid a soak el mo kmung el kired a rechad er Ngaraard, e diak a dirrek el di mo omtechei er kemam, mo omtechei er a Laurentino, e ureng a suliu. Sulir a rechad er Ngaraard, tirka el rokui el okiak sang er kid, el mlo sebechir el mei me te mo olmengir er tia el kmal tokubets el sils er kid. Kom kmal mesulang. Kmal ungil tutau el mer kemiu a rechad er Ngaraard el rokui. Kmal ungil tutau el mer kemiu. Kemiu a medengelii a teletelel a bo kudedu e ng betok el tekoi a mesekesek er a di ngmeu. E kmal diak kumkaureu. E ngar er ngii a soak el mo er a tutau. A kot e tirka el rokui el Belau el ngar tiang, a konges er a rekemesik me a ua er a etei tirka el ngar tiang. Aki di lak a rubekul Belau el mei me mengelim er a Madrangebuked er tia el sils er a beluu er a Ngaraard. Tia diak di sils er a rechad er a Olbiil me a mo ngilt el mo kabenor. Sils er a kabelment er a beluu er a Ngaraard. E a rubak a part er tia el kabelment er a, me a ldu me aki ngar tiang el mengelim er a sel member er a Madrangebuked. A tutau a kuldengelel el merael el mei. E a bulis a ngar tiang se bo mtuchakl e tia kid a debo er ngii. Me ak uasei, dirk ngar er ngii a taem me ng sebechek el omka melemolem er a omerolek, mo bedul a beluu, bo momei. Ngera uchul me ak melemolem er a omerolek el mo er a bedul a beluu? A domes er a klungiolel a beluu e ng di a me dongedecheduch er a rechad e donger er tir el uasei ng ua ngera beluu. Mesa beluu er a medam. E ke mo medengelii el uasei te ngera orrurt er tia el beluu. Mo medengelterir a rechad er tia el beluu. Ng kmal ungil a renguk er a kurael mesa beluu. Klebokel. Klebokel a beluu. Le ngerechelir tirka el chad er a Olbiil me a rubak el mo. Ng diak. Ng di ulek a ungil el omerreder er tir. E kemiu el chad er a Ngaraard a mengedmokl er tia el beluu. Ng dimlak el governor me a speaker me a Maderangebuked a mla melamech er tia el beluu el mengedmokl er ngii. Ng ungil a leadership er a beluu er a Ngaraard. Ai, a ldu mengkldmokl a beluu, le ngera uchul, le kom cheludel. Aika kid a tekingek el diak a bo er kemiu a rechad er a Ngaraard e ng mo er tirka el mlengilt me a mlengilt a beches el mo governor. Tirka el mlengilt el mo chad er a Olbiil me a governor. Te blekerang el mo chad er a Olbiil. Di ua ia bo dengasech er a skoki el mo er a Guam, el mo er a ta er a beluu, kede mla visa. A lak ngar a visa er a Siabal me a Taiwan, ng diak el sebechem el mo. Tirka ngera uchul me te dengchokl er tiang. Kemiu el chad er a beluu a mesterir a visa. Me a ldu mlo sebechir el mei el mei er tia el ngar er ngii er chelechang el mengederir er a beluu. Ngera el visa a obengterir? Sel sengkio er kemiu. Le ngera uchul me kom mlo sengkio er tir, kom ulemera er tir. El uase tirka el bo msebechir el kutmeklii a beluu. Me kemiu el mengilt el mo chad er a Olbiil, me kau el mo governor. A beluu a dongetmokl er ngii. E ng di lak tirka kid el chad, tirka kid a mengetmokl er a beluu. Me a kot el doruul er ngii ngerang. Kede udelii a beluu, mo er ngii a budech. Mo er ngii a budech er a beluu. A beluu a diak, kemiu a rechad er a Ngaraard a diak a meterakl. Di sel lsekum a remenguteling er a beluu a meterakl, e kemiu a remareklii a meterakl. A rulab el mo, me a rulab el mo. Ng diak el kemiu a rechad er a Ngaraard a meterakl. Kede olengit er a leadership er a Ngaraard el uasei alii, lak mtereklii a beluu. A beluu a cheldull. A beluu a cheldull. Tirka el rirurt el mo er a Olbiil me a mo governor. A lsekum kom beluu mdasu el uasei ak bong, ak bong me a chetengakl, me a chetengakl er a deruchall. Klisiich, e kom cheleuid. Kemiu a mle somiu el remurt el mo er tia el deruchall el bo mkedmokl er a beluu, el mlo meluchel a ngerachel. Ngerachel. Ng diak a klisiich a oble mesengerek er ngii. Ngerachel a, e a ngerachel a sebeched el nguu mesa ta er a rechad el uasei ng ngerachel er tiang. A klisiich. Sebeched el delegate er ngii el mo er a rechad. A responsibility a sebeched el delegate er ngii el mo er a ta er a rechad. Never. Di ngerchelem, di ngerchelem el mo er a diak a ulebengelel. Governor, kemiu a mle trust er a governor el uasei ng ngar er ngii a ngklel el lolekoi er ngii a Maderangebuked. A leato. A governor a mlengilt el mong. E ng di governor a diak el sebechel el obes er a ta me a ta. A governor a ngar er ngii a rechad el dimlak el sengkio er ngii. E ng di ka governor er kemiu. Kau el governor a mo nguu a ngerachel. E a rechad er a Ngaraard a di osisiu a mo tuobed el mo er tir. Kele mdu el uasei ngike dimlak el sengkio er ngak me ng diak a mo ngelekek kudel. Diak el uaisei. A rechad er a Ngaraard el rokui, tirka a omgovernor er tir. Kemiu a rechad er a Ngaraard el rokui, ngka kid a governor er kemiu. Tirka kid a rechad er a Olbiil er kemiu. A lsekum ng ngar er ngii a kakebos er a uldasu, e bo mchededuch. Ngera uchul me ak melekoi er tiang? A reputation er a beluu a kot el klou a belkul. A lsekum kom mo kautok a rechad er a Ngaraard, ng techa mlo mesisiich me a mitut? Tia kudei. Ak di medengelii a mlo mitut. A beluu er a Ngaraard me te mla chisel reputation er a Ngaraard. Me a rubak me a remengilt a mo chad er a Olbiil er tia el beluu el ngar er ngii a rolel e te mlo. A rubak a oeak a ta er a rael el mei er a klobak e mong, me a lechub e ng sengkio er ngii er a beluu e mong. Di bo kldibel e tia a chimo el olbetibel. Ng diak el teluidel, diak el blii, di chimo el olbetibel el melib a tekingel a beluu er a Ngaraard. Sei a soak a bo ltuu er a bdelir tirka el mengilt el chad er a Olbiil. A le a reputation er a beluu a klou a belkul. Me ka diak a belkul a chisek a lemetemall. Di diak el soak a lemetemall a chisel a beluu. Kau el governor a diak a mlo er a soba tia el uasei a klsisiich, le governor ng di kukerang. Tirka kid el dedu el uasei constituents er kau. Tirka el meskau a siomei me ke mer tia el kingall. Tirka kid a omorrenges er tir. Tirka a mengedmokl er a beluu. Kom kerekikl e governor el mengud er a rechedebechel er a beluu. Tirka a klisichel a beluu. E sel lulekoi er ngii a ngak a rubak a kuk medengei el rokui el tekoi el lechub e betok a ksuub er a bek el tutau me ak mei. Sel lulekoi er ngii a Mad er a Ngebuked. Constitution er kid a rechad er a Belau. Omengull, omelengmes, kaukerreu. Omengull, omelengmes, kaukerreu. A lak de kaukerreu, ng diak el sebeched el mo tmall, mo ta rengud, ng diak el sebeched el mo er ngii a budech er a beluu, ng diak el sebeched el mo kedmokl a budech er a beluu. Ak kmal di kuk mer tiang e a uasei a ka di eru el bong me ng kedecheduch el a klok a mera el mei me ng obechad a. Ngka kid a Vice President er a Senate el ngar tiang. Aika sebeched el amend. A rubak, kau me a rubak er a Ngaraard, er a tirka el mengilt el mo chad er a Olbiil, me a mo governor, me a rechad er a Ngaraard el rokui. Kom kmal mesaul el lotkid el me ng kuk merek a bedad er a ungil beluu. Kom kmal mesaul. Ak omes e ng medal a 8 minutes. E kot el uchul e ng diak a mera congratulate er tia el beluu el mera el start on time. Ak di sel a 10 o'clock e kid a mo congratulations. E mla medusus me ng diak bo domelek. Di mera el mla rengud a ngar tia el tutau e, me a rengud a mla er tia el di ngar er a beluu me ng mlo mereched el mei. Di ak mera el mla rengud a ngar tiang, e kuk meskemiu el rokui, e mo oeng er tia el beches el government er kemiu. Di ngar se government er kid, uaisei, ngak a buik er a Chelam, me di ua. E tia el government er kid a mo me ng ongeteruich me a ta el government. E ak medengei el uasei a Sharp a ua ngii a lmuut el omekall a chert. E kmal soal a tekoi er a raise. Me sel debo er a raise e kede ngar er ngii a tekoi el dousbech er ngii, kemam el chad er a raise, uasei kede mong e de mad e ng di ungil. O, se uchul a retire er kemam. Di sel ducherreng me a blak el reng, sel kede, we're gonna go all out. E bebil er a taem e aika el rurt a uaisei, kede all out e Reklai er a rurt. Me a refans er kid me te obengked el all out. E sel bo lemerek a rurt, e ng telkib el uaisei, teleuidel a beluu. Ng di kede olengit er a refans er kid, me kid el uasei, mla mo merek a rurt. Mo kaiuereked a chim, e ng ua beluu me a rechad el mo kot. Uaisei. Me ng kid a mera el di ngar tiang el omtechei er a national government el me oeng er a beluu er a Ngaraard me a former governor er a urerel, Olbetibel er a urerel, Orebekul Ngaraard er a urerir a ngar er a mo el mei. E mo oeng er a beches el governor me a Olbetibel er a urerir el merael mei. E mera el olengit el uasei dolemolem er sel ngerecheled el ngoititerir a rechad el mo kot. Ng mla er ngii a techellek er a eru el sandei er a mla me mong el interview er kid a rechad er a news er a Taiwan. E a interview er tir e Maderangebuked a te oker el kirel a tekoi er a ocean, se a mad er kid er a ikel urered el kirel a tekoi er a klengar er ngii a beluad er a tekoi er a environment. E mo mesaod er a ukeruul el uase a lebebil er a taem e ng kmal meruul a economy e tir a obes er a tekoi er a environment. Me ak uase sei kid a telemall. A bebil e kede di mesaod er a udoud, e kuk di mesaod er a environment. Me ng aika el teblong a mo kakerous me ng mo diak a ungil el kldmokl a beluu. Ng di sel sekum a chad er a beluu el mo kot, e ngii a kmal mo beot a omesodel aika el tekoi. Me ng sei a mle kora bla kshare er ngii el obengterir me ngka el chad er a news a se, o, ng diak mo er a uaisei. Me sel bo uaisei, ng klou a ultutelel e a beluu me a cheltekii me ng mo er a beluu me ng tomdasu er a rechad. Me kede merael mereng a sulel a beluu er a Ngaraard er a ikel kuk tir a mla contribute el mo er a beluu er a Belau. Ngak a elii, Governor er a Oreor, kede mla er a Oreor, e ngak a di omdasu a ureor me ak di kot el uase ngera ikel bo sebeched el dmak el meruul. Oi, me kede di kot e ngera ikei, me ng di a kot el kid a understand er a challenge el ngar er ngii. Kede, we're challenged with COVID. Me te besul a economy er kid. Ng di Speaker, ak medengei el uase kau me a floor leader a kmal blak a rengmiu el make sure ng di cherrungel a budget er a state, me ng diak el kora mo kesokes a state, uaisei? Uaisei a floor. Me sei a kirel ngerchelel a klou el, ng support a state, e make sure ng kldmokl a rechad er a beluu. Le aika el beluu a mo dmak e rullii tia el national government. Me ng kired el kaingeseu el mo ngii. Dirrek el soad el nguu tia el techall, e dirrek el mereng a sulel a beluu er a Ngaraard el tir a kuk dirrek el mla tebedii a chutem el mo olengeseu er sel deleuill er kid el obengkel a beluu er a Merikel. Uaisei, mo meruul er tia el beches el radar site. E a kumerang el uase sei dirrek el mo dirrek el betok el ngeso me a ngerruul el mei er a beluu er a Ngaraard. Kid a mla mo kired el omes el uase mekerang a diversify er tia el economy. Mekerang a dolisiich er a keizai er kid. E a kumdasu e a kuk teletael er a soldau, e kumdasu e Ngirarois. Kom milsterir el mei me ng mla ungil a ikel omeksulir el mo er a bai er a Chelab. E a ungil di lmuut el invite er tir el mei. Le ngar er ngii a ikel kuk sel help el mei el ngosuir a beluu. Dirrek el mei a se ng kmal betok a ikel ungil el chelechol er tia el beluu el betok a reklekangkodang el sorir el mei el dingel. Ng kired el osiik el uase mekerang a dolisiich a tekoi er a ureor er a klekangkodang. E le ak mla er a Koror State, e tirka el governor a ngar tiang me kede melemolem el mlo kora osisiu el tekoi. Ng mla mo taem el de change sel uldasu el uase, ngak tia Ngaraard, kuk collect a fee er ngak er a Ngaraard, e kuk mo er a Ngarchelong, kuk di collect a fee er a Ngarchelong, e kuk mo er a Koror State, me kede collect a fee er a Koror State. Me dosiik el rolel e dodak aika el fee e derellii el mo beot er a okiak er kid, mo beot er tir el omes er a Belau el rokir. You know, se er a lebo er ngii a tower er a Oreor, e ng bo lak a resechir a retourist el mo er a chelebacheb. E mle tekoi er a retourist, a rechad er a tourist el uase, e a tia kmal meringel. A okiak a mla mei el tela el mla er ngii el mei, e a lemei, tirka sorir el mo er a Oreor e ng diak el sebechir. Me mle tekingel el mo er tir el uase, ng techellir bai chelecha el taem le sa tia el Belau el rokir, le tia diak el di el Oreor a ngar er ngii a klebokel el ngar er ngii. Uaisei, me kid a kired el kaingeseu el kaketkakl aika el state er a beluu er a Belau me a national el osiik a klungiolir a rechad er a beluu. Me ng betok a ngeso el omeskid a resechelid me ng kired el kmal acknowledge er a Ambassador Karasawa, Ambassador Lee, me tirka el betok el sechelid er a diplomatic corps, tir a blechoel olengeseu er kid. E oumera el uase tirka se kid el partnership el kid a oba el ngar er a ikrel a beluu er a Belau. Me er kid, se kirel partnership er a delongelel a national government me a state. Me ak melemolem el oeng, e uase kemam el ngar er a national government a mo er a ikel kuk bab el sebechemam, le ng mla mo 11:58. Mo se er a beluu el ngar er a, mo er sel kot el kuk bab el sebechemam. Aisei, le a kot a rechad er a Ngaraard. O, uaisei. Me a rechad er a Belau. Ai. Me a Dios a lomekngeltengat er a beluu er a Ngaraard, a lomekngeltengat er a beches el olbiil, olbetibel, me a governor. Me a rubekul a Ngaraard. Er chelecha el merael mei el eua el rak, e bo dekai, urekedechim, e kasisiich el osiik er a klungiolir a rechad er tia el beluu. Kmal mesulang. Ak mo olengit er a Presiding Justice Kathleen Salii el mo er a medal a stage. In front. Me a Governor-elect Sharp Sakuma, e ng mo er ngii sel oath of office. Sakuma, a kongei, me oldubech e mesebechakl. Oletemel a llach er a beluu er a Ngaraard. Oletemel a llach er a beluu er a Belau. Me a lechub e aika el beluu. E a mo er ngii, e kudmokl a ngerechelek el governor er a beluu er a Ngaraard. El mo er sel kot el program el sebechel. Me tia osisio. Alii, me a ungil sueleb. Te lmuut el oureng a sulir a Rubak el Dios er a betkil a rengul me a rengul. Kede ngilderii a 2021 e medoid er a 2022, me ng di mera el mereng a saul. Ak kot el mereng a sulir a rechad er a Ngaraard er aika el 24 el rak, 24 years. Bo lomtechei tir a assembly. El lmuut el meskak aika el eua el rak a kulemtechei er kemiu er a governor. Kom kmal mesaul er a betkil a rengmiu me a klaumerang er kemiu. Ng mla mechedaol a governor Kedorm. Kuk er ngii el me tia el bita er ngak e bo kuidii tia el government el ongetiu el government el mo er a ongetiu me a ta el government el ngii a kuk mo ngerachel er kid el merael mei el government. Governor Sakuma, a government er chelecha el taem a di ua aika el mla merek el government a diak di kldmokl, me a diak di kldmokl. Kede kora di mo kudengei er a ureor el dirk medechel, kede olengit me se melemolem se er a kuabes, me ng tir a beluu, sebechel a beluu, tia el end report, me a rael el dirk kuluchel. Me a dirrek el kmal klou a ultutelel el chelebangel er ngii er chelechang e Sakuma, tekoi er a lease. Kede ngeltengat e kede mla ngmai 4,604,112 square meter. Kede mla orreked er a chimo, kede mla masitii er ngii. Me ng mla mo sebechel er chelechang el give out a lease, e kede mekngit el uase te mo lmuut el mo er ngii a rrodech er ngii er a uriul. Dirrek el melemolem el uase a government er a Ngaraard a mle kerekikl el ongitel a udoud. Dimlak el metelkakl, me ng ngar er ngii a sebechem el melemolem el ousbech er chelechang el merael mei el eua el rak. Rak di mo meteklii el uase a udoud el ngar er a Bank Pacific el sebechem el mo ousbech a ngar er ngii a 320,636 dollar 59 cents. Sei a sebechem el mo er a government. Dirrek el ngar er a Bank er a Hawaii a ngar er ngii a 99,150 dollar. Sei a dirrek el sebechem el mo ousbech er ngii. Soak el mo merek a sulel a tia el mla merek a government. Ng kora kesad el ngii a mle governor sel taem el Tolentino Ulechong el mlo sebechel el open er a investment er kid a rechad er a Ngaraard. Me ng mlo doleia a 92,000 mo er a investment. Ongengil sei e ng mlo soiseb a Isaac Bai, former governor Isaac Bai, mlo deposit er a 382,429.14 dollar. Mlo dolir sel deposit er ngii a Tolentino Ulechong. Melemolem a government el mo lmuut er chelecha el taem, a government er chelecha el taem el mo lobengkel er ngka el mengedecheduch er chelechang a mlo deposit er a 1 million. 1 million. Me chelechang a ududed el ngar er a bank er a investment a ngar er ngii a 2,991,514 dollar. Tirke el speaker, e kele kuk ngar er a ududem er a bank, kuk ngka ta ba, black belt, me a kid. Melemolem e Governor Kedorm el uasei tia el eua el rak a telkib el chaitiktok el rak el ngar er a pandemic, e ng di ng oeak a support er a beluu me a Olbiil, tia el beches el oltibel. Ngak el mo merek el governor a continue el obengkem, meliuk er kau, olengeseu er kau er aike el rokui el kuk sebechel tia el mo merek el government el ngosukau. Me a lokrok er a babilngek. Ungil sueleb. Okelebod. Mo dengei a klem kau me a Ngirarois. Mo omtechei er kid a rechad er a Ngaraard. Tia el beches el government er kid er a beluu er a Ngaraard. El government er kid. E mo kiei er tirka el tokubets el ua kiaksang er kid el mo sebechir el mei er chelecha el sils. Dirrek el omtechei er kid e Ngirarois e me a lorael a sulel a ngka el Kuol Reklai, mo sebechel el oitii a chelsengul e me teloi er kid er chelecha el sils. E ke mle sulel a President er a Republic, Surangel Whipps Junior, Vice President er a Senate, me a Senators el mo sebechir el mei er chelecha el sils. Speaker er a House of Delegates, Angko, sulang. Me a delegates el mei. Me a dirrek el omtechei er kid e kureng a sulel a beches el speaker er kid. Kid el chad er a Ngaraard, speaker Ngirakaumerang. E dirrek el welcome er a beches el officers er kid a rechad er a Olbetibel er a beluu er a Ngaraard. E dirrek el mereng a sulel a Justice Salii el oitii a chelsengul, e de sebechel el mei meskak a oath el ikei a delengchokl. Sulang. Dirrek el mereng a sulel a Pastor Quinziano, me a Diakon Ngiramos, dirrek el mo sebechel el join er kid er a chelsel. Bo kumtechei er kid e welcome er tirka el diplomatic corps, el dirrek el chiloit a chelsengir, e me kid er a sueleb, celebrate er tia el sils er kid. Tia diak el di installation er a beches el government er kid, dirrek el constitutional day er kid a rechad er a Ngaraard. Me kom kmal mesaul el rokui el sebeched el mei, me kldibel, olkieu tia el beches el amt er kid a rechad er a Ngaraard. Soak el mo omuchel er a cheldechedechak el uasei, ak dechor tiang e osus e odersii tia el mekreos el betkil a renguk me a omengull er ngak el mei er kemiu a rubekul Ngaraard me kid el chad er a Ngaraard el rokui. Ak dirrek el mo osus er tirke el rokui el chad el lulab a blak el reng el rirurt el mo er a obis er a Governor me a Olbetibel. A kumerang el uasei kemam el rokui a mlo remurt el lulab a di chimo el tekoi. A kiulebang a blak el reng, bltik er a rengmam e remurt el mo mesiou er a beluu er a Ngaraard. Kede rokui el di betik a rengud er a beluu er a Ngaraard el soad el beluu, el soad el kiei er ngii, el soad a beluu a bo lungil er a ta er a klebesei. Me ng uaisei, e ng di a dousbech el ultuil er tia el constitution er kid, e meruul, e mesmechokl, e omekrael er kid er a bek el tekoi el doruul er a chelsel tia el government er kid a rechad er a Ngaraard. Me a kulengit me bo el ta rengud, e bo dedak, e dodengesii a uldesuir a rechad el domtechei er tir. Me kung tia el techall, me kung tia el techall e congratulate er tirke el beches el chad er a Olbiil er a Olbetibel er a beluu er a Ngaraard. E dirrek el kiei er tiang e lmuut el congratulate er tirke el officers er tia el olbetibel er kid. A kumerang el kmo se obis er a Governor a mo oureor el obengterir a rubak me a rechad er a Olbiil el osiik a klungiaol el mo er a beluu me a rechad er a Ngaraard. Obis er a Governor a mo oureor el osiik a techall me a kerruul me a klungiaol el mer kid a rechad er a beluu. Ngak a ngelekiu, ngak a diak bo kurrenges er tia el amt er kid, mo odercheliu me a omesekak, e mdu er ngak mo ngar er a somiu e kutereklii. Tia el obis er a Governor a kumerang el kmo mo oureor el obengterir a rokui er tia el beluu me a remechesil me a ikel cheldebechel er aika el eim el reng. A obis er a Governor a kumerang el kmo a rechad er a beluu a kirir el mo medengelii tia el amt er tir. Me ak ngar tiang e kmo er ngii el kmo se, kom locha mo sesei er a kermir er ngak sel di bo lemekudem aika el town hall meeting, le ng soak el ouchais er kemiu aike el bo doruul, aike el domdasu el mo meruul, me aike el mo merek el ureor el dongetmokl e mla uldesuir a rechad er a beluu. Ak dirrek el obengkemiu e kullii tia el sils e tia diak el di el installation er a beches el mo governor er kid, mo government er kid, ng dirrek el constitutional day er kid. Mousubes. E ngak a aika el 8 years el ngar er a Olbiil e ak ulsisechekl, ak ngar er ngii ngike el mle mentor er ngak el ulsisechekl el kmo se sel ober a ua ika kid e ng diak morreched. Le ta er a temem. Mesa a bengem el mo ungil. Mousubes. Me di kuk tia el techall e di kureng a sulir tirke el rokui el chiloit a temir el mo sengkio, le mlo omolt a ulengulir a rechad er a beluu. Me ak mla rullii tia el sengkio el mla mo merek, e mla loureng a kltarreng er chelecha el mong el eua el rak. Ak di oureng a saul el mo er tirke el olengeseu er ngak er tia el rurt er ngak. Ak kmal medengei el kmo se ak locha kmal mlo kora mo mekesang er kemiu er a delengchekliu, me aika el obliil el oldingel er a bek el sils me a every night el debong, ng di kmal oumerang el kmo se kom ulebengkek el osiik er sel domdasu er ngii e mo ungil er kid a rechad er a Ngaraard. Kom kmal mesaul. Ak ngar sel omereng el saul me di kuk tia el techall e di kureng a sulel a Dililau. Mami, kom kmal mesaul. Te meskak a techall me ak remuul a ikel ngar er a renguk me a ikel uldesuek. Me ak dechor er tia el basio er chelecha el taem el sel bechakl. E sel kumes el bedul urlem e mami, e ng chimo el ohana el ngar tia. Kom kmal mesaul. Tirke el ngar er a omereng el saul e Madangebuked me ngak a kmal oumerang el kmo se, kmal oumerang el kmo se ak ngar tiang el sel bechakl er er a bechit. Soak el di nguu tia el techall el oureng a sulel a bechik er a Lisa. Lis. First lady. Sulang e rang er a klou el reng. Mo sesei er a rengum. Sel bo er ngii a ua ika kid e Ngirarois e, ia, ng every day el kbo kdechor e di practice. Ia, mo sesei er a rengum er ngak. Uase ng diak lungiang tia el speech er kau. A klou el reng er kau. Me a betkil a rengum el mer ngak. Ng diak el di le kau. Me a rechad er a blim. Kom kora mesaul. E tia di kemelemolem er 4 years. Bak. Ko di olengit er ngak me ak kora. Ak kora merek a sulir el rokui. Ng di mle ikakid a dak e ngak a diak sal meduch el mo decheduch el ua ngike el kekedeb el chad el kumechesir er ngak er ngii. Le blechoel sel ko ngar er ngii a oberaod el tekoi el kbo er ngii, e se kmeak tuak er tia el olekull er a Ngebuked. Me ak mo mesterir tirke el chad me a mad er a Ngebuked. E kmo se me dedak el mo er seriou me a ngak. Di el tutau ak bong e mad. Ak bong e ak kora mo decheduch. E kora diak feel sel. Me ak kora mo mekngit a renguk, kmo se ng diak er ngak a mo klou a chelsel di ngak. Di kuldengeleng er a tia el rael el mei, e kuk a dib, e ngak a feel er ngii. E ak kmo se tirka bai mla mer tia me ngii. Saul a tia el. E mo siukak. Kongit er kid a Ngaraard, e mo siukak er a 4 years. E bai isei. Siukak. Ready? Oi. Ng tia el kedorm el oles, e, one, two, three, abo. Okay. Kom kmal mesaul. E kede mermang er a closing, di ua er a bo derengsiis e closing remarks, e kede mo rongesii a Sols. A kot ak mo tengelii a Sols. A kot ak mo tengelii a Sols. O, desuokl. O, desakbelel. Me kele kau el ta er a rubak el ungil a kelulum. Kede uikau a mo a dorael e kerrim el bang. E kau a olle el mermel me a babiang. Kmal mesaul a ngike el master sel Sols e MC Hecklin. Ng uase ng kora mekngit a iklel e di kumdasu e se e kirel a mo er a YouTube, mo er a rechad er a PLCC. Make sure ng mo er a YouTube me ng mo worldwide. E tirka el second techall. E bo lsebeched el kora ngka el mechas e speaker, kau me a Senate Vice President, President. Ngka a ta el siobai, a mle ta el siobai er ngii er a elii. Dirrek el lak a cheleuid e ng mo kai me a erung a rekil. Me ng kmal di mesisiich a tekingel, me ng kmal ta er a kerekikl a omengelel, e me a lolim el lilumel, me ng a kumdasu e sei a uchul e ng sel obengked er chelecha el sils. E ngak e Maderangebuked a telkib el komengetii tia el closing remark er ngak me sel bo dertemel a lunch, e ng diak bo dodinner, sel suel a di merekong me a dinner. E ak kmal omtechei er a kabelment er a Ngaraard, a Ngirarois, me a Maderangebuked, me a Ngirameketii, me a beches, me a Governor Sakuma, Speaker Ngirakamerang, me tirke el rokui el chad er a Olbetibel el mo omtechei er tir e mereng a sulir a rebek el chad el mlei. Sel omereng el saul el ngar er ngii a kora omuchel er tirka el rubak el ochotii a kora se ng melemolem el omengull. Even though e ng kabelment er a Ngaraard a telketek el kora ua luldak a re elected me a, e ng di ng kora soak e omeksau er a uldasu el uasei ng kired el mengull er a rubak. Me kede mengull er tir, ng di diak el belkul a se kede kuk di a elected members el kora di olengesenges e diak de make a stand el kirel a ikel llechul a beluu er a Ngaraard me a lechub e ng ikel ungil tekoi el kired el make a stand er ngii. Ng sei kora di soak el ochotii el uasei ng kora omengull me ak mamuchel el mengull er tirke kid el. E soak el di mo, el dadak a di mo kedeb, di soak el di mo echo me a lechub ak di mo merek a ikel tekingel a Ngirarois er a elii. Ng kmal milisiich er sel tekoi el uasei kltang. Me a ungil klaodengei er a rechad er a Olbetibel, elected, tia assembly, elected members, me tirka el chiefs me a governor. Ak kmal soak el echo er sel ng kede medengei el rokui el uasei ng ngar er ngii a olechotel sei kid el reng me a lechub e ng uldasu, dream, el uasei ngera bo el tang. Le kede rokui el medengei el uasei ngera uchul e kede omdasu el uaisei. Me kemiu a medengei el rokui, ak mla verify er a Maderangebuked me a former governor Iskawa el uasei ngike el mle Maderangebuked el Ngirturong, ngii a kot el mildesuii el obengkel a ngeso er a uldasu er a Ngirarois el Belaluk. E te mlo dual me a ikel five el lius er a Marquesan. A ikel five el lius a dodengei el rokui er a rechad er a Ngaraard el uasei a mle moktek er ngii a oldak a reng er a ikal five el beluu er a Ngaraard. All el mo lmuut er a Ngkeklau. Me ng mle uaisei kid e merekong e dimlak el stop. Ng liluut el ngar er ngii a ngike el Maderangebuked a Reksid, er a kuk mo temel a sel temel Maderangebuked. E te mlo dual me a five el lius er a kurand er a skuul er a Ngaraard. El dirrek el milngususeu er sei kid el uldasu, se kede mekerang e odekiei a reng er a Ngaraard el mo tang, le te oumerang er sel uasei de tang e kede mesisiich, e a de kakerous e kede mechitechut. A uriul er sei e ng kuk mla er ngii a ureor el kirel sel kumdasu e ng olengesonges a ikei kid el ureor, e ng kuk me Maderangebuked el Thomas Remengesau Senior. Me kom omes er tia el chetebetel tiang, e ng lluches el uasei five for one, Ngaraard five for one, one for all. Five el county er a Ngaraard el dak, el siungii a chimo el kabelment er a Ngaraard, e a kabelment er a Ngaraard el siungii, mesiou a ikal five el renged el Ngaraard. Tirke kid el blechoel el Maderangebuked, me a Ngirarois el olengeseu er a uldasu el Belaluk. Tirke a uleba a osisiu el uldasu. Me ng dirrek el mlo er ngii a chelechad er a remekekerei el chad er tia el beluu e Speaker el mlo kudmeklii a chelechad er tia el beluu el uasei Ngaraard Beluak Cooperative Association. E sei kid el ngakl a ua lolisiich er tia el ngar er bab. Ngaraard Beluak, bo lsebechel el bek el taem el mo mekedong el bla er ngii tia kid el bitang. Bo lsebeched el chad er a Ngaraard el omekedong er sel uasei Ngaraard Beluak me le kora remind er kid el uasei kede oungerachel, ng diak doulimang, ng diak douchol, ng diak dokerous er kid er aika el bek el. Me ng aike kid a kora teletelel me ngak a di omdasu el uasei se ng ua el kora ngesonges a urerel aika kid el uldasu er a odekel a beluu er a Ngaraard, me ak mereng a sulel a Maderangebuked er a elii. Omngedaol er tirka el chad er a Olbetibel, e merekong e ngii a dechokl er tia el medemam me a governor elect er sel taem, el governor Sakuma, e mengelechel er a uasei bo dekotmeklii sel leadership meeting er kid er a bek el quarter. Se di ke president, e taem el president e ng kora mle suggest er ngii, e ki mlo muchel el meruul er ngii, e kmal ngak a oumera er ngii el uasei ng liluut el mengelechel er ngii el uasei ng mo sebecham el governor me a re chiefs, elected members el dmak, e blechoel oumeeting. Me kim address aike el rokui el techerel el besul a beluu, a lechub e ng ikel kuk ureor el sebeched el mo dmak el mo lmuut er a Ngkeklau, e olengeseu me ng mo tekoi a tekoi. Me ak kmal mereng a sulel a Maderangebuked er sel idea. E di soak el ouchais er tia el chimo er a tekoi er a Ngirarois el assure er a rechad er Olbetibel, Assembly, me a rechad er a beluu er a Ngaraard el uasei ng meketeketang el oureor er tia el kabelment er a Ngaraard, tia el teleketek el uaisei te telel rubak me a elected members a mo dmak e kuk dmak tia el Olbetibel. E merekong e a ngar er a chelsel e ng ua el kora mesterir a techall a governor, me ng teleketek el uasei sel lsekum ng mo er ngii a kora kakerous er a re chiefs me a re elected members, e aike kid el two el kakerous el version a mo er medal a governor. Ngirairung a medengelii sel mei amendment el mo er sel kora ngii el uasei ng ta el lemengodech, e sei a milengodech el mo isei a kabelment er a Ngaraard. Me ng uaisei, aike el two el version a mo dars el mo er medal a governor e ngii a choose er sel soal. Sei a mla er ngii a uchul e Ngiremeketii me kede kaudengei er ngii. Ng di kulekoi er ngii a uasei, sei kid a remekedmokl sei, e ng dirkak a ta el taem, ngak a mla 16 el rak el chad er a Olbetibel, ng dirkak a ta el taem el witness er a usbechellel sei kid el tekoi. Ng dirkak a ta el taem el governor a di nguu a version er a assembly, e choitii a rubak. Kora te nguu a rubak, e choitii a. Ng teleketek a uchetemel a llechud er a kabelment er kid el uaisei kid, ng di kulekoi er ngii a uasei, aika kid el merekong el rak er a lekot el mo er ngii sei kid el amendment, e merekong e a rubak me a rechad er a Olbetibel, elected members, tirka kid a rechad el oureor. Me ng diak a telemellel a le uaisei. Ng di mo er ngii a kldachelbid, e mekekerei el elected members, me a dirrek el understanding er a rubak, e kede dmak el oureor aika el tekoi. Me ng ngar er ngii aike el kora mo suebek a rengud el uasei ng kelebong e tirka el mekekerei el chad er a governor Kedorm, me tirka el chad er a Olbetibel, kele di bo ldak e longoit er tirka el rubak e di lolai er sel version. E se sebechel el uaisei, ak di uasei ng dirkak a ta el mekedmokl er a chelsel aike el taem el kuk er a chelsel. Kede blechoel oba omengull, e tirka el rubak a ungil er tir a understand aike el politics er kid er aika el county er kid me tia el beluad. Me ng diak di lola sorir, e medengei el uasei kemiu a ngar er ngii a constituent er kemiu. Bo dedak e doureor el uaisei. E mo mechisi a chimo el tekoi el kim dilak me a rubak, e kudmeklii. Temel a Governor Tadasi, e merekong e ng mlo er ngii a ureor er a Urung. Ureor er a Urung el iker a Bakelungal. Te mengat a Bakelungal. Me ng di mlo diak a Bakelungal er a desbedall el speaker. Me a obekuk er a mechat a mei uasei, a mo omdasu er tia el ureor, e tia tomellii a beluu. Me aki mei e merekong e sel taem e ng Ngirairung a chairman er a Public Land Authority, tir me a remle chedal er sel taem e kuk mo uldesuir. E ng di kemam el chad er a Olbetibel er sel taem, a Tadasi speaker, I mean, a governor e ngak speaker, e aki mlo mesterir. E mengedecheduch er tir me a rubak el uasei tia kid a techall el ki mei a stand el uasei te mellilt er kemam a rechad el mo oltirakl a llach. Me aki mengedecheduch er tir e otobedii a resolution me a legal opinion behind er sei kid el uldasu el uasei tia el klou el ureor el ngar er a Urung a ousbech a resolution er a Olbetibel. E merekong e tirka el rubak, sel kmal soak el mesa a elected members a uasei, e tirka el rubak a te medengei el uasei tia. Me te mlo obengkemam a elected members, e otobedii a resolution el stop er sel ureor. Me a delekoi er ngii a uasei ng kmal klou a techall el de kid me a rubak a dmak el oureor, e ng di ngike el kulekoi. Kede oureor el obengterir, e diak bo lebeot a rengud, e tir a ungil medengei el uasei ngera kuk urerir a elected members me kemam el chiefs er a beluu. Me ng di soak el kmo ikei kid el uasei ng ngar er ngii a taem el bla er ngii, e ungil merael a ureor el obengterir a rubak. Aki soak el kmo ikei kid el uasei ng bo le ngar er a rengud e dedak el oureor, e ng ua ikel bek el mla mengedecheduch er a Ngirarois er a elii el uasei, sel lsekum ng ngar er ngii a ungil klaodengei er kid a rechad er a kabelment er a Ngaraard me a beluu, e ng mo ungil a tekoi el merael el ousbech er a example el uasei, ua a delegate Nest me a bo er ngii a soam el meruul, e mesterir a remechas, a rubekul a chelab, e me bo dedak e bo dongei el uasei ngera soam el mengetmokl er ngii, e dodersii el mo er a klou el kabelment er kid, e sei kid a ngar er ngii a ungil klaodengei er a rechad el kuk. Sel lsekum ng kuk di mo chad me a uldesuel, me a uldesuel, e ng ua bo debechitechut el rokui. E di kid a soak el mo, e mad el rokui e, ousbech tia el techall, e a kumdasu a MC mo sebechel ngar er ngii a temel el mereng a sulir a rechad el mesaul contribute, me aike el rokui el di kldmokl el kirel tia el sils. Tia kid a kora kmal dirrek el contribute. Kau. Me a ungil sueleb el mer kid el rokui. E ak dengchokl e Me se er a bo el ask er ngak el me meluluuch er tia el sils, e ng dimlak kudengei el uasei tia constitution er kid el dirrek. Kom ousubes a lsekum ak chad er a Ngaraard e diak kudengelii a sils er a constitution, e medengelii a Constitution Day er a kabelment er a Belau. Ng chelebuled. Ak di kmal mo merek a saul el se er a leask er ngak el me meluluuch el me er tia el sils. E a se er a kmei a kulturul er a governor el uasei a di lungil er kau e le ngar er ngii a teblo el bades el di bo ktung, ui, e ktung, el kora di mo meklou, kora mo medesii a ochim, me a kora teletelel me ng mo meskau a ues el kau a mo remurt el ngar er a chelsel. I think e tirka el chad er a kid el rokui el ngar tiang a medengelii a tekoi er a Merikel el uasei uncharted waters. Sel diak familiar er ngii el daob. E ngka el delad a milengesols e chilselsii a sols el kmo el uasei sel dengar er a omerael el kora mo uaisei kid a rael, me a daob el kora mo diak el mius, e kau a mo eak a uchei er kid e ng mo mius. Ng ngar er ngii e Maderangebuked me a uadam er kid er a President er a Republic, me kemiu el rokui el ngar tiang, ng ngar er ngii a bades el ngar er a osisechakl er sel 21 el klou el bliongel er sel kot el kekerei el bades. E ng uasei a rengul a king a omoachel el ongedereder er ngii a rubak, ng orrael er ngii el mo er sel soal. Ng sebeched el mei a uasei a rengul a governor a omoachel el ongedereder er ngii a rubak, ng orrael er ngii el mo er sel soal. E ng di ngii a mlengilt el mo omtechei er kid el rokui, e betok a ikel ngar er a uldesuel e kekerei el chad me ng mesisiich a bedengel, me ng mo melatk el meruul a betok el tekoi. E ng di a uchul a kora liletkii tia kid el bades e Governor Kedorm, a sei kid el kora ulemdasu er a lekot el kora er ngak el me meluluuch e a kumdasu el uasei ngera ungil bades el bo kuchiuii. E tia kid a kora soak el dulii el mei er chelechang el uasei kid el rokui a omes er tia el kim dechor er ngii el sment. E kom omes er ngii el uasei ng melemalt, ng kmal diak a chelebir kelel. Ng di kom nguu a ralm el nguu el subsi, e kom metik er ngii el uasei ng omaoch el mo er. A lsekum ng chelebir kelel, ng medulel, sei a bo lomaoch er ngii sel ralm el mong. E sei kid a domes er ngii el uasei a klengar er a governor er kid el mo mengedereder er a beluad, mo mengetikaik er a beluad, a mo remurt el kirel a rokui el tekoi, e ngak a olengit el kmo el uasei lak bo lengodech a rengum, lak bo lengodech a uldesuem, mla tketerir a rechad er a beluu. Ng ngar er ngii a chimo el pastor el mlengedecheduch, e dulii a chimo el tekoi el kmo el uasei, e tia kora ker el mei er kau e Governor el uasei, ulekum ke mo er a Kerkemais, e a bilas a ulteroter, e dirkak el mengai a okul, e a rechad a mla ngmasech er ngii, ng di ng diak a kabitei. E a ker a mei er kau el kmo el uasei, ke kmo ngerang? Ke mo ngmasech me a lechub? E a kulterekokl el mo rongesau el kmo el uasei, ak sechesokl el mo ngmasech. Le president er kid a milengedecheduch el uasei kemiu a chad er a bekall er a chert, kom ngar er a klaidesachel. Odars a klengar er kemiu el obechei e kom mo mengirai. A demam el dirrek el mla er a klaidesachel er a Ngemelachel, e obechei e ng dirrek el mlo mengirai. E ak kora dulii tia el ngelakel el kmo el uasei kau a mo merael er a uncharted water, a klengar er kau a ngar er a cheruel a chimal a Dios el lorael er ngii el mo er sel soal. A Ngirarois er a elii a dillii a tekoi, me a Dengabuked a dulii er chelecha el tutau, e ak mo chuiuii el ngar er a chedaol llechukl. Ngar er a Efesus er a 4 el klou el bliongel er sel 3 el kekerei el bades, e ng kmo el uasei bo er sel kot el tkur bab el sebechiu el omtebechel er a kltarreng, el oliukes er ngii a chedaol reng el okiu a budech el merenged el oldak er kemiu. Bo er sel tkur bab el sebechiu. A delegate el Kanai a mle mengedecheduch e ouchais el kmo el uasei ng ngar er ngii a taem e ng mo kiriu a rechad er a Olbetibel el mo make a stand because ng mo ngodech a uldesuiu er a reklobak. Me a reklobak a dirrek el mo uaisei, me kid a mo soiseb er a tekoi el ngar er ngii a klekakerous er a uldasu. Ng di tia el chedaol llechukl a kmo el uasei bo er sel tkur bab el sebechiu el omtebechel er a kltarreng. Lak bo molsiseb er a soam. Mlo dulii a okesiu el kmo el uasei, Delegate Nest, a lsekum mo ngar er ngii a soam, bo mongedecheduch er a remechas, e nguu sei kid el tekoi el nguu el mei er a tebel. Sei kid a oldubech er a kltarreng. Mo ngar er ngii a soad, mo ngar er ngii a uldesued e soad el meruul er a tekoi. Ng di sel bo moruul er ngii el oltirakl a uldesuir a rebetok. E I think a rokui el tekoi a mo sebechel el mo tekoi. A beluu a sebechel el mo mekider a lsekum kede mo ungil a Dios el osiseb er a chelsel. Mereng a sulem e Governor el kekerei el buik e kilengei el mo nguu tia el ngerachel, I know ngeberaod a Dios a mo obengkem, kemam a mo meluluuch el obengkem, betok a rechad el mo olengeseu er kau. Mesisiich a rengum. Mesaul e Governor Iskawa el riruul a urerem er aika el merekong el eua el rak. Betok a dirk teleu, ke oureng el melemolem, e ng di Dios a mereng a, di mereng a sulem er a Dios el ngar er a klengar er kau. Ak mo meluluuch el osmerii tiang, e odersii a Governor er kid, e modars a ikel sesei el deled. Rubak el Dios, aki kmal mei er medam er chelecha el sikang, e kmal mereng a sulem er a klebokel el sils el kaomaskemam. A elii ng mle chull, e mla er ngii sel omellemir tirke el chad er a Olbetibel. E aki mereng a sulem er chelecha el sils e kemeskemam a klebokel el eanged. Not because e ke favor er a governor over er a legislators. Kau el Dios a choose whom you bless. Kau el Dios a choose el otengelii a chull el mo er a Kristiano el oumera er kau me a diak. Kau el Dios a otengelii a sils el mo er a rokui el chad. Aki di mereng a sulem e Rubak er a ikel uldesuem el ngar er a klengar er a rebek el chad, tokubets a chelecha el sils el governor er kemam el Sakuma a mla mengilt e mla mechedaol, mlengilt e mla mechedaol, e mo nguu a kingellel. Chelecha el sils e Rubak ak mo tokubets el odersii. E kau a medengei el kmo uase ng ua ngera a klisichel a rengul, ng ua ngera a uldesuel, ng ua ngera ikel omelechesiu. Ng diak a chad e chedam el diak a blekikerreng el ngar er a chelsel. Ng diak a chad el diak a sebekel a rengul. Ng di sel ki bo mosuub el control aikei, e ng mo sebechem e chedam el mo ocherdemam e orelemam el mo er a ikel soam el mekedmokl. A tekingem a kmo uase kau ngike el omes el bedul ongos me a ngebard me a diluches me a dimes el omekngerachel er a chad el mo meruul sel kau a soam el mekedmokl. Aki oumerang el uase ng mla er ngii a sengkio, a rechad el rirurt el mlo er ngii a sengkio, ng di ng blengilt a Governor Sakuma. Ngikei a omengileltii el mo mengetakl er tia el kabelment er aika el merael mei el eua el rak. E ngii Rubak a ngar er ngii a ikel omdasu, ngar er ngii a ikel suebek a rengul er ngii, e ng di kemam a olengit el uase chelecha el bo lsiseb el mo nguu a kingellel, e aki olengit er ngike el reng er kau el sel ngar er a Efesus er a 4 er a 3 a kmo uase, bo er sel kuk er bab el sebechiu el omtebechel er a kltarreng el ngii a loliukes er ngii a chedaol reng el eko er kemiu el oeak a budech. Ak olengit er kau el reng er a Dios el mo mengetikaik er ngii, e mo omekrael er ngii, e omeklomes er ngii, e mengelaod er ngii sel bo lemeringel a uldesuel, sel bo loberaod a rengul el kirel a betok el tekoi, e kau bo mongelaod er ngii. Rubak, ak dirrek el mereng a sulem el kirel a kabelment er a Ngaraard, e mereng a sulem er a mlengilt. E mereng a sulem e Rubak er a rubak el tir a klobak er a Ngaraard, e ak mereng a sulem er sel kltarreng el tir a sebechir el obang e ngar er a chelsel tiang el ureor el klou a rengrir e mesaod a betok el tekoi. Me ak dirrek el mo olengit e Rubak er a kltarreng el uaisei el slogan er a belumam el kmo uase aike el kleim el lius el meldalem a mla er ngii a moktek er ngii, mla er ngii a cheldechedechal, mla er ngii a uldesuir a rechad e chedam el mlo mesaod er ngii a meruul el mo uaisei. Me ak olengit me bo lsebechem e Rubak el ngosukemam a rechad er a Ngaraard el bo lua ngerang el mengetikaik er kemam, e kemam bo mkii beluu el ta rengmam e ta uldesuam. Bo lemera el tekoi el uasei ng mo diak a ulimang, ng diak a chelab, ng diak a ngebuked, ng diak a chol, ng diak a ungkeklau. Bo lsebechel el uasei Ngaraard el rokir. Rubak e bo le ta rengmam, e mera el ki bo leblak a rengmam el kirel a tekoi er a budech, le ng kau a omeskemam, e aki ochotii el ngar er a kltarreng. Rubak, ak mereng a sulem e kmal mo oldars er a rokui el chad el mla er a omerael el mei, a cheroid me a rekmeed, bo mo mekngeltengat er tir me aike el omerolir el mo kairirei el sebechir el selbechakl el ngar er a cheruel a chimam. E dirrek e Rubak aike el lomdasu el meruul bo mo mekngeltengat er tir. Mereng a sulem e Rubak er tirke el luleldars aike el odersir el mei el kirel tia el sils, bo mo mekngeltengat er tir el chisois. E dirrek el bo kudars aike el sesei el kall el mlekedmokl el suelebam el kirel tia el sils. Bo mechedaol me aki mengai Rubak e bo klisichel a bedengam, e kau bo lemodanges a ngklem el ngar er a chelsel. Le ki rokui el dongchau el kmo uase kau a Dios, el Dios er a diak di el dersta el chad, kau a Dios er a Belau el rokir, a rechad el oumera er kau a ulsirs er kau, le kau ngike el Dios el meskemam a rokui el resources er kemam. Me ak mereng a sulem, e kmal mo olengit a klengeltengat el mei er a kabelment er a Ngaraard el tokubets, e dirrek el mo er a a kabelment er kemam er a beluu er a Belau el rokir. Aika kid e Rubak a bo kudars el kora mereng a sulem, olengit el ngar er a ngklem. Amen.